Итюки хату ятителлер республика экономиката культурата сайдергар сюнкен кладын бербет Семен Борисов туғынан күн кенеге күн сирин көрді. Семен Захарович республика бастығы салаячыларыттан бир ұғынны күлелебіткеге савнар комбересі дәтілі, азасыз көпі апкомын бастығы секретарын өлелебіде. Кені наука, культура, өрәқтәйін, дороби қырыстабыла сирттен қостанур бай дол үлетті, нарот қағайстывата, газ, алмаз, көміс промышленастыра сайдергар кығметін ұрбудан.